speaker advance M20 BT ya. Ini beli di Tokopedia, harganya sekitar 315-an. Oke, langsung saja kita unboxing, kita lihat apa isi dalamnya, dan nanti kita akan lihat bagaimana suaranya dari speaker ini. Oke, kita buka aja ya, kita unboxing langsung bagaimana isi dari paketan ini. Oh, keliru. Ada ya. Oh, laporannya apa? Nah, seperti ini. Jadi seperti ini. Oke, langsung saja kita buka. Ada apa saja di dalam kotak besar ini? Pertama kita buka ini isolasinya. Nah, ini sepertinya sudah dibuka ya. Ini isolasinya seperti harus isolasi baru, mungkin stok lama. Kamera sini aja kamera, kita lihat isi dalamnya. Nah, jadi ini ada speaker, ini yang buat samping kanan kirinya ya. Ini seperti ini, kelihatan. Nah, terus ini ada kabel jacknya, petunjuk penggunaan, dan ini buku panduan untuk manual. Nah, ini adalah soundnya, ini sound yang ngebass itu ya, ini bassnya. Jadi seperti ini bentuknya, tapi ini speakernya di samping ya. Jadi ini di samping, tapi pengaturan volume mode-modenya ini di depan. Nah, jadi ini seperti ini bentuknya. Oke, ada apa lagi? Oh, sudah habis, ternyata kosong. Spesifikasi speaker Bluetooth ini bisa lihat di deskripsi spesifikasinya, nanti akan saya tulis di deskripsinya. Langsung saja kita buka ini speakernya. Apa macam? Kita buka dulu pelan-pelan. Dan kita coba suaranya ya, karena yang paling penting itu adalah suara dari speaker ini. Ini on off-nya di belakang sini. Ini bassnya jadi di sini. Nah, jadi ini yang buat beda, ini USB itu di USB-nya atau flash disk itu colokannya di atas, sama ini apa namanya, kartu memori, kartu SD-nya di atas. Biasanya kan di depan, terus sama USB itu di depan, tapi ini di atas. Kalau ini cuman mengatur kayak ini, pengatur apa, kalau mau ngeplay musik, mengganti next, lanjut lagunya, dan ini mode. Nah, gitu, seperti itu. Mode depannya seperti ini bentuknya. Langsung
langsung saja kita coba. Ini buku panduannya, dan ini ada buku garansinya. Oke, langsung saja kita coba ya. Oke, jadi kita akan mencoba speakernya, dan kita bisa cek suaranya seperti apa. Maaf ini di kos ya, kosanya agak berantakan, jadi mohon maaf kalau pemandangannya kurang bagus. Kita coba dulu, kita nyalakan. Langsung nyala. Bluetooth, pakai Bluetooth ya, pakai Bluetooth. Kita coba. Dan sambil menunggu, kita pasang ini dulu. Ini langsung connect ke HP bisa. Oke, sudah nyambung ya. Coba cari lagu. Volume ini bassnya ini di belakang ya, untuk pengaturan bass itu di sini. Jadi kita bisa besarin untuk pengaturan bassnya di sini. Nah, jadi kita bisa atur di sini. Untuk volume tetap di sini. Ini volumenya. Speaker yang kecil ini ya, kita sambungin. Kita coba sambunginnya tuh di sini. Kita colokin di sini. Nah ini dengaran ya. Kok nggak nyala ya satunya? FM Tenor Line Nah, ini untuk mode kita bisa buat dengerin radio. Ini mode pengaturannya di sini. Pengaturan modenya itu di sini. The Bluetooth device is connected successfully. Ini suara bassnya sangat bagus ya. Jadi sangat mantap lah suara bassnya ini. Kalian bisa dengarkan sendiri. Kita coba besarin. Oke,
lagi depan mic. Kini harapan buntu yang kau taruh paksa saja. Tak bisakah kau dengar dulu cinta sakasi bukan separuh. Lama saya jaga temani tenang, kamu tahu hanya tinggal kenang. Tak berkembang, tak bisa terang. Pergi jika buat kau senang. Dan saatnya berjanji sepakan waktu saya berdoa. Ketika dalam bayang sepi cinta hadir tak henti pula. Kau bernyanyi, kau hadapi hati yang baru yang dapat tunggangi lengkapi hari dalam suka dan lapsi. Sayang, coba tolong kau dengar, kau anugerah terindah, kau yang paling saya gemar. Penantian besar, saya hadir untuk kau. Kau kas tinggal sadar sama si rindu mau follow. Dan saya harap sayang, coba tolong kau dengar, kau anugerah terindah, kau yang paling saya gemar. Penantian besar, saya hadir untuk kau. Kau kas tinggal sadar sama si rindu mau follow. Sama si rindu kau polo temani saat tidur sono. Selalu berharap mimpi dan hayal ku temani hati loro. Biar di hati kau yang pasti lain di nanti bisa samati. Kau saminati terang gelap, kau tak mengerti tanya sebab. Yakin semua setelah kau pergi itu baik kan sejaga. Saya masih mau kau dampingi, saya setia dengan tenaga. Saat